Ласкі крыніца, Осанна збаўлення, Ты прамінаў вечы слаўны. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Госпадзе Ісусе Хрысце, Госпадзе Ісусе Хрысце, ради нас Ты стал пшеничным зерном, павшим в землю и умершим, чтобы принести много плода. Ты призываешь нас пойти за Тобою по этому пути, когда говоришь: любящий жизнь свою погубит ее, а ненавидящий жизнь свою в мире сем сохранит ее. Мы же привязаны к своей жизни. Мы хотим жить для себя самих. Мы хотим обладать ею, а не дарить ее. Но Ты идешь впереди нас и показываешь нам, что спасти свою жизнь мы можем, только ее отдав. Когда мы идем вместе с Тобою по этому крестному пути, Ты хочешь вести нас путем пшеничного зерна, чтобы мы приносили плод, ведущий в жизнь вечную. На своем крестном пути Ты взял и мой крест, и несешь его и сейчас, поскольку Твоя любовь современна моей жизни. Помоги, чтобы мой крестный путь не был лишь минутным благочестивым переживанием. Помоги нам не только сопровождать себя в мыслях, но и ходить Твоими путями со всем сердцем и совершать конкретные шаги в повседневной жизни. Помоги нам идти с открытым сердцем по этому крестному пути и никогда не сбиваться с Твоих дорог. Освободи нас от боязни креста, от страха быть осмеянными, от опасения, что наша жизнь ускользнет от нас, если мы не возьмем от нее все. Помоги нам различить искушения, которые сулят нам жизнь, а в конце концов оставляют нас сломленными и разочарованными. Помоги нам не становиться учителями жизни, а отдавать ее. Помоги нам, идущим вместе с Тобою путем пшеничного зерна, потеряв жизнь, найти путь любви, дающий нам истинную жизнь, жизнь с избытком. Асаблівым чынам падчас крыжовага шляху будзем маліцца аб абароне ўсіх людзей ад заразнай хваробы, за ўсіх захварэўшых, лекараў і памерлых. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Раскрышы муку сваю, свет адкупіў. Стацыя першая. Езус асуджаны на смерць. Пілат абмывае рукі. Ён не павінен у смерці Езуса. Каб не быць вінаватым, трэба было яго абараніць, не даць укрыжаваць. Але Пілат так не зрабіў. Калі жанчыне ў шпіталі кажуць: «Ваша дзіця не будзе жыць», або калі радзіце яго, вы абракаеце сябе на інваліднасць, гэта нібы дае ёй права зняць з сябе адказнасць, абмыць рукі і зрабіць аборт. Калі так кажа аўтарытэтны лекар. Езус, просім Цябе, дай гэтым жанчынам мужнасці выбраць жыццё для сваіх дзяцей, дай ім адвагі абараніць іх, не даць згоду на аборт. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад ран, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя другая. Езус бярэ крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю. Свет откупил Ты. Господи, Ты позволил над собой смеяться и Тебя оставлять. Научи нас узнавать Твой лик в тех, кто унижен и отвергнут. Помоги нам не отчаиваться перед насмешками этого мира, когда послушание Твоей воле чревато издевательством. Ты взял крест и призвал нас идти за Тобой по этому пути. Помоги нам принимать крест, не бежать от него, не жаловаться и не падать духом перед лицом жизненных трудностей. Помоги нам пройти путь любви и в послушании Твоим заповедям достигнуть истинной радости. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя трэцяя. Езус падае першы раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Мы любім Бога, бо Ён першы палюбіў нас. Здавалася табе, што ты мацнейшы, што дасі сабе раду ў любых абставінах, што справішся з усімі цяжкасцямі, і ты моцна здзівіўся, калі ўпаў на зямлю. Мы павінны быць гатовыя да таго, што ўпадзём пад цяжарам свайго крыжа, і павінны таксама быць гатовыя да падзення нашых блізкіх. Нам нельга пакідаць іх, нават калі не можам дапамагчы. Трэба памятаць адно: любоў усё вытрывае. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Які за нас цярпеў Адам. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя чацвёртая. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Чым былі пакуты Езуса для яго маці? Меч, які прайшоў праз яе душу, каб выявіліся думкі многіх сэрцаў. Што можа быць праўдзівей болю? Яна дае спазнаць аб сябе праўду, але рабіць гэта бывае балюча. Так атрымліваецца. Я не стаўлю Бога на першае месца, але хаджу ў касцёл і прымаю святую камунію. Я ўпэўнена, што ў мяне добрая сям'я, а калі я апошні раз думала аб сваім мужы, казала яму прыемныя рэчы свядома. Клопат аб дзецях — гэта клопат аб сваім супакоі. Калі я заўважала іх, давала ім выказацца, па-сапраўднаму слухала. Езус і святая Маці, стань паміж мной і маёй сям'ёй. Дай мне моцную веру прасіць вас бачыць маіх блізкіх, прымаць іх такімі, як ты іх стварыў, не старацца іх палепшыць. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў Адам. Езу Хрысце, змілуйся. Намі. Стацыя пятая. Сымон Кірынеец дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Госпадзе, Ты открыл очи Симона Киринейца, дав ему через несение Твоего креста благодать веры. Научи нас приходить на помощь страдающему ближнему, даже если это противоречит нашим планам и склонностям. Помоги нам понять, что нести крест ближних – это значит принять благодать и идти рядом с Тобой. Дай нам с радостью признать, что, именно разделяя страдания, мы становимся служителями спасения и созидателями тела Христова, Церкви. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Які за нас цярпеў Авраам. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя шостая. Вераніка выцірае твар Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Паслуга Веранікі. А хто захоўвае слова Ягонае, у тым сапраўды любоў Божая дасканалая. А калі ўсе плявалі на цябе, білі, зневажалі, з'явілася Вераніка, якая бескарысліва стала ў тваю абарону. Знайшоўся чалавек, які цябе заўважыў, зразумеў, пашкадаваў. Не забудзь пра яго. Гэта скарб. У бессэнсоўнай пагоні за часам, за грашыма, за нейкімі выгадамі нам так часта не хапае хвілінаў на хоць бы кроплю пяшчоты. Мы любім, але не ўмеем праяўляць сваю любоў штодня. У шэрай штодзённасці зводзім яе да збітых звычаяў, раствараем у тыповых паводзінах. Ці здольныя мы яшчэ на жэст Веранікі? Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў Авраам. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя сёмая. Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Калі нехта падае, як гэта выглядае збоку? Нехта смяецца, нехта адыходзіць у бок, каб не забрудзіць сябе. Можа, нехта дапаможа ўстаць. Пане, просім Цябе, падымай нас, калі мы падаем, калі робім нешта, што нас разбурае, калі крыж — гэта мае грахі, і Бог падае пад цяжарам гэтых грахоў у нас, што застаецца ад нас? Пане, дай моцы, дай нам Твайго Святога Духа, каб падняцца, каб адштурхнуцца ад нашага дна і выплыць. Дай нам Духа Святога, адкрывай нашае сэрца на нашу няпраўду. Дзякую, што даеш нам надзею, што Ты з намі, калі мы падаем. Калі я падманваю, хачу здавацца красівай у вачах людзей, то падманваю саму сябе. Дапамажы аддаваць сабе справаздачу, што трэба ўжо пачаць маліцца. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды. И на веки вечные. Аминь. Які за нас церпеў ад ран. Езу Хрысце, Змілуйся над намі. Стацыя восьмая. Езус уцяшае ерусалімскіх жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Плачущим женщинам Ты сказал, Господи, о покаянии, о судном дне, когда мы предстанем пред Твоим ликом, ликом Судьи мира. Ты зовешь нас отказаться от банализации зла, которое так удобно, чтобы продолжать жить спокойно. Ты показываешь нам тяжесть нашей ответственности, опасность оказаться виновными и бесплодными в судный день. Помоги нам не довольствоваться тем, что идем рядом с Тобой, или тем, что выражаем сострадание на словах. Обрати нас и дай нам новую жизнь, и не позволь нам стать подобными сухому дереву, но сделай живыми ветвями истинной виноградной лозы, чтобы мы принесли плоды в жизнь вечную. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, Змілуйся над намі. Стацыя дзявятая. Езус падае трэці раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Амаль у канцы шляху ён падае яшчэ раз. У яго ўжо не хапае сілы. Выпіраюць на скронях напружаныя жылы. Перад вачыма плывуць цёмныя плямы, невыносная спякота. Мы пастаянна падаем на тым самым месцы, робім заўсёды тую ж самую памылку. Гэта выклікае расчараванне, якое адбірае ахвоту, напаўняе роспаччу. Але гэта не прычына, каб адмаўляцца ад спробы распачаць яшчэ раз з самага пачатку. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, Змілуйся над намі. Стацыя дзясятая. З Езуса здзіраюць адзенне. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. З Езуса здымаюць адзенне. Езус перад намі голы, без нічога. Як уводзіце ў гэты свет голы, так з яго і выйдзеце, нічога з сабой не панясеце. Мы не можам кантраляваць наша жыццё. Гэта таямніца стваральніка. 9 дней назад к нам поступил 75-летний пастырь. Он был добрым человеком, у него были серьезные проблемы с дыханием. У него была Библия. И он произвел на нас огромное впечатление. Он читал ее умирающим, держа их за руку. Мы были уставшими, психологически, физически обессиленными, потерявшими надежду врачами, когда смогли его послушать. Мы поняли: здесь, где человеческие возможности достигли предела, нам нужен Бог. И мы стали просить у Него помощи, когда у нас есть несколько свободных минут. Мы не можем поверить, как свирепые атеисты теперь каждый день в поисках мира просим Бога заботиться о больных. Я хочу сделать свой последний вздох, помогая другим. Я счастлив, что вернулся к Богу среди страданий и смерти моих собратьев. Сведчанне лекара з Італіі Юліана Урбана, 38 гадоў. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Які за нас цярпеў ад рана, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 11. Укрыжаванне Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Господи Иисусе Христе, Ты позволил пригвоздить себя к кресту, согласившись на ужасающую жестокость страдания, на разрушение Твоего тела и унижение Твоего достоинства. Ты страдал, не убегая и не принимая компромисс. Помоги нам не избегать того, что мы призваны совершить. Помоги нам позволить быть накрепко привязанными к Тебе. Помоги нам распознать ложную свободу, которая стремится отдалить нас от Тебя. Помоги нам принять Твою свободу, найти в этой тесной связи с Тобою свободу истинную. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ран, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Смерць Езуса на крыжы, ахвяра любові, споўнілася. Неспасцігальным чынам пераплецены ў нашым жыцці нараджэнне і смерць. Даючы, мы набліжаемся да сканання, але толькі такім чынам мы можам сапраўды жыць. Езус памёр за нашыя грахі, але ўваскрос. Ён паклікаў за сабою да глыбіняў Бога кожнага чалавека, чалавецтва і ўвесь свет. Ён жыве, і мы жывем у Ім, з Ім і праз Яго любоў, паміраючы, перамагла смерць. Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 13. Езуса здымаюць з крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Цела Езуса здымаюць з крыжа. Некалькі момантаў назад быў шум, землятрус, цемра, потым кроў і вада Пана акрапілі зямлю, і настала цішыня. У цішыні здымаюць цела з крыжа. У цішыні Іосіф з Арымафеі і Нікадым кладуць яго пялёны, амываюць алеем. Гэта цішыня запрашае нас задумацца, затрымацца, аставіць свае клопаты і быць там разам з мёртвым целам нашага Пана. Гэты момант, калі мы можам слухаць сваё сэрца, яго стук, можам слухаць свой подых. Гэты момант рыхтуе нашае сэрца да сустрэчы праз 2 дні з уваскрослым Езусам. Нам вельмі патрэбна гэта цішыня. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 14. Езуса кладуць у грабніцу. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Господи Иисусе, своим погребением Ты сделал своею смерть пшеничного зерна. Ты сам стал пшеничным зерном, умирающим и приносящим много плода во все времена и вечности. Из Твоего гроба звучит обетование пшеничного зерна, дающего истинную манну, хлеб жизни. Воплощением и смертью предвечное Слово стало Словом близким. Ты предаешь себя в наши руки и наши сердца, чтобы Твое Слово росло в нас и приносило плод. Ты отдаешь себя самого в пшеничном зерне, чтобы мы, в свою очередь, имели отвагу потерять жизнь, чтобы пойти потом ее найти, и чтобы мы тоже верили Твоему обетованию. Помоги нам все сильнее и сильнее любить тайну Твоей Евхаристии и поклоняться Тебе, пребывать в Тебе, хлебе небесном. Помоги нам стать Твоим благоуханием и сделать заметными в мире знаки Твоей жизни. Так же, как пшеничное зерно восстает из земли, становится ростком, а потом колосом, так и Ты не мог остаться во гробе. Гроб пуст, потому что Отец не оставил тебя в смерти и не дал твоей плоти увидеть тление. Ты воскрес, твоя плоть преобразилась, и ты открыл нам сердце Бога. Помоги нам с радостью нести эту весть миру, сделай нас свидетелями Твоего воскресения. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце,. Змілуйся над намі, які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся над намі, які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Усемагутны вечны Божа, згодна з Тваёй воляй наш Збаўца прыйшоў на зямлю і прыняў смерць на крыжы. Учыні, просім, каб мы чэрпалі для сябе навуку з Яго цярплівасці і заслужылі ўдзел у Яго з мёртвых паўстанні. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Каб атрымаць адпуст, памолімся ў інтэнцыях Айца Святога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. А пад крыжам маці стала,